Suma suama llulla maqilla matallaqtanchikpa wawan kichkan sunchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa una media horita de programación tardaykamunchik llumpayta porque para riki wawqillaykuna pallaykuna llumpaytam paraykaramusqa harkaramullawanchik riki manam kaylawtaq chayamusqachu huk waklawtaqa chayaramun hinatin mana ni carropas kanchu para lluqlla runturun wawqillaykuna pallaykuna chuchallalla kay punchawkuna ancha. Rimari wawqillaykuna pallaykuna rimakuykullaykichik punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi willakuykunaman yaykullasunchik. Kunanqa casi mayoría temas políticos nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Qallaysunchik kay Ipsos nichkan wawqillaykuna Ipsos huk encuestata hurquykamun hinaspa nichkan riki kay mama Dinaqa riki manam Castillowan, o sea, si bien es cierto Castillopa vicepresidentan, pero manas Castillochu akllanman kasqa kay Vladimir Cerrontaqa. Vladimir Cerrontaqa nichkani. Kay mama Dina Boluartetaqa. Ah, tikranpara. Yapaykusunchik. Manas Castillochu akllanman kasqa kay mama Dina Boluartetaqa, porque siempre wakiq programakunapi ninku riki Castillomi akllarqa vicepresidente rinanpaq chayqa Castillomi huchayuq nispakuna ninku, pero según kay encuestaman hina y chay llapa runapa yuyaymanasqanman hina nin riki Boluarteqa chayarqa palaciomanqa Cerronpa kamachisqanman, si bien es cierto Castillo rirqa como presidenteman, pero mana paychu paymi rinqa vicepresidente nispa nirqa, sino Cerrón nirqa ya qam churiyta rinki munanki presidente ya qam riy, pero paymi rinqa vicepresidentayki, paymi rinqa congresoman, paymi rinqa, paymi rinqa nispa riki congresistakunatapas churaykurqa y como Castillo nirqataq riki bueno está bien ñuqa presidente risaq qam vicepresidentata akllanki y pero congresistaykunatapas akllasaqtaqma mita mita qamkuna congresistata ñuqaykuna entonces kaypi mas chiqap riki wawqillan claro karqa riki huk pacto político nisqan riki Castillo rirqa como presidente y akllarqa congresistankunata. Cerronñataq akllarqa vicepresidentanta y congresistankunata. Anchaynapi wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte riki chayarqa congre este palacioman riki palacioman como vicepresidenta riki wawqillaykuna pallaykuna porque mana kikinpa rirqa como vicepresidenta pero ichaqa mana riki atirqachu hapiykuyta chay cargota porque por inhabilitación kasqan riki wawqichalaykuna panchalaykuna inhabilitación kasqanrayku riki. Entonces ahí kaykunata riki chayraq kay encuestakunawan tukuykunawan chiqachamuchkan porque kayqa encuestamanta o chay tapukuy encuesta nisqanwan kay resultados nisqankunaqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Bien. Chayñata riki chayñataq buscan mujer. Ay, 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 wawqillaykuna, kay Congreso de la República nisqanpas wawqillaykuna pallaykuna. Warmikuna riki yaykuchkan llamkapakuq como secretarias o asesoras, Congresistapa asesornin, congresistapa secretarian, pero chiqaptapuniqa manas secretariakunachu, manas asesorakunachu. Astawan imas, chayqa riki chay prostituta nisqan warmikunas, o sea, congresoman richkanku chay qarikunawan warmikunawan puñuq. Claro, qarikunapas warmikunapas utilizanku rikaw, porque kanmi que warmikuna qarimali ninku rikaw chaynakuna. Warmita gustan, ahí está pues caso de mama Abencia Mesa rikaw wañurachirqa Alicia Delgadota rikaw novian kasqa riki paya warmikunaña chaykunata ruranku. Y chay wañuchisqanmanta mana kikinchu makinwan wañuchirqa contratarqa riki wañuchiqta y chaymanta riki mama Abencia Mesa riki kunankama uchku wasipi tiyakuchkan ya entonces entonces rimasqayqa riki mana yanqa rimaychu no sino si chiqaptapuniqa kay pasakusqankunaman hina riki. Kaqay kay congreso kayna, a ver, palacioñataq chay muñeco vudú nisqanwan chay brujeriawan wawqillaykuna palaciopi tiyakuchkan mama Boluarte. Pura brujería, entonces tayta kikin Satanasta contratakuykuq rika, cuidado pal hasta kay Perú gobierno tukunaykamas 2026 chaynapi riki kay gobernachkan riki kay munasqanmi hina pero puro corrupción riki. Pero ima allinma kanqa chay tayta Satakuwanqa, tayta Satakunchkanchikña, pero igual ima ima allinma kanqa chay runawanqa. Chay runa manam runachu sino chay chay ser vivo niswan imaynatataq qichwapi. chay mana rikuy munanawanqa nisunchik chaynamantach mana chay rikuy pima rikuyta munan ichaqa munankichu quizás munankipas. Ah, bueno, chaqay riki kay mama Boluarte nichkan riki o mana ninchu sino chay wasin taquchakusqankupi tarinku bolsanpi riki chay muñeco vudú chay brujería nisqanta. Pero kunanñataq Congreso riki imata ruran quizás mana kunanllachu sino puntamantapas karqa pero mana yachasqachu karqa riki mana yachasqachu karqa hinaptin mana como mana yachasqa kasqanrayku ni riqsirqanchikchu pero kaqaya Congresopi llamkaqkuna chay mana allin warmikunata contratasqaku como asesoras y secretarias chay sutiwan chay sutiwan pagachisqaku sueldota riki mana riki pagachinku sueldotaqa bueno kayna puñuruspaymi nispachu riki o puñunaypaqmi sino como cargos de asesoras y secretarias. A ver, ima ninkichiktaq qamkuna wawqillaykuna willakuykuna chayarimuptin allin allinchu chaykuna allinmi ninkichikchu ah ima ninkichiktaq icha ninkichikchu manam nispachu. Tapas wawqillaykuna pallaykuna kachkan kay mana allin kay gobiernopi y a ver chay mana allin kay gobiernopi kasqanrayku imatataq kay llaqta principalmente tanto católicos evangélicos o cristianos nisunchik ruwachkan. Nada. Mana imatapas ruranchu. Tayta Castillo palaciopi tiyaptinmi yanqaña rimakacharqaku riki hasta curakunapas hasta movimientos religiosos como el Movimiento Misionera Mundial riki Castillopa contranpi wawqillaykuna pallaykuna karqaku. Y kunanqa pi o ima movimiento religioso ima nataq a ver movilizacionllatapas rurachkan kay gobiernopa contranpi mana movilizacionllatapas sino algún pronunciamiento algo o Tayta Dios mañakuyllapas kanchu manan kanchu riki. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki conclusión nisqanman chayaspanchik nisunchik kay Alianza para el Progreso chaypi wiraquchakunas nisqa riki ari wawqillaykuna pallaykuna así de mal en peor kakuchkan kay gobiernonchik riki tanto ejecutivo tanto legislativo y chaynapiqa mana allinchu riki mana allinchu. Y kay tapukuykunata chiqapcharqa riki wawqillaykuna pallaykuna pim pim kay o sea kay kayta por ejemplo según programa Veto a Saber chaypis chay kachkan. Pikunataq chay hombres cercanos Alianza para el Progreso o sea Acuñapa kastan congresistakuna chaytaq rurachkan mana kaytaq tuqpiswanchu llapachallan congresistam chay mana allin hiñuyuq kasqaku kaynakuna ruraq kasqachu niswanchu riki sino kaypiqa claro y claro nichkan riki Acuñapa o Alianza para el Progreso chaypa kastankuna chaypaq riki kay palacioman congresopa paykuna atipakunku riki wawqillaykuna pallaykuna imaynata kaynatapas hinaspa kunan chay yaykuspañataq estado o sea ñuqanchikta pagachiwachkanchik kay mana allin congresistakuna sueldonta chay mana allin warmikunapata. ¿Qué tal engaño, qué tal descaro? Chayna nisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan kay kay asunto pues ya ves. Mas rimariy wawqillaykuna pallaykuna mas rimariy. Chaynata riki kay ma Margot Palacios kay willachikuy chayachimun, pero en realidad kay congresomanta lluqsirimun riki. Aprobaykurunku huk leyta wawqillaykuna pallaykuna kay regidorkuna mas qullqichata ganchakunankupaq. Como caso de regidores de Socos, Vinchos y uklawkunapi quizá dietanku mínimo rikaw, mínimo. Killapiña rikaw nachaman chayan. Anchaynakunapi riki kunanqa ahí está un reconocimiento. Ahora sí. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kay haya regidorkunapa dietata yapaykullanku imanchikami 25 a 30. ¿Qué tal wawqillaykuna? Pero está bien, huk parteqa, huk partenta mana allintachu rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, kaynakuna riki willakuykuna chayarimullachkan riki. Entonces, dieta de los regidores, wawqillaykuna pallaykuna yapakuchkan 30% nisqa, 30% nisqaman yapakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana 30 nisunchik ya kunan milta ya, 30% ya son 3000, mana chaychu. Astawanqa qullqita qumaptin chaywan. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Tinqariki incluso sapa llaqtakunapipas organizakuytaña munanku riki por tema de, ¿cómo se llama? De distritalización, ¿no? Dietakunapas qispiykun hinaptinqa hasta kay antiguo napipas puñuchiwasun ya. Ojalá que no. Bien. A ver si, a ver, 30% regular chaña paykuna chayta gananqaku nichkaniki. Entonces, a ver, si un alcalde gana 5000. Entonces, kaykuna ña publicasqaña kachkan kay diario oficial peruano nisqanpiqa wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, a ver. Yachaykuychik. Yachaykuychik, a ver. Siguisunchik wawqillaykuna, pero siguisunchik kay willakuykunawan rikaw. Ari, kay nichkarqanchik hinaptinqa riki kay horachanamanta hamumankuchik. Hamunkuchik nichkaw. Chay dieta ruwaq ni. Ay, ay, ay. Bien, nichkanchik wawqillaykuna paykuna allinmi kay dietata yapachikuchkanku porque Vinchospi regidorkunaq mana yupasqa hina. Una unayña kunanñataqsiki paywan. Gran, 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 gran. Entonces, ya se tiene ya. Bien. Mas rimari wawqillaykuna paykuna mas rimari ña rimarunchikña riki. Piqa. Bien, wawqichallay, panichallay, bien, mas rimari kay programa. Bien, wawqillaykuna paykuna nichkarqanchik rikaw. Hayninpa kay tayta Freddy, incluso entrevista, entrevista nirqanchik. Freddy Huaytalla tal está llevando. Manachu. Bien, wawqillaykuna paykuna nichkarqanchik rikaw. Ah, como leyta aprubaykunku hinaspa riki investigación preliminar chinkachisunchik nichkan. Ah, y chinkachisunchik. Investigación preliminar chaytapas chinkachisun nichkan kay Congreso o no mama ejecutiva rikaw. Bien, kunanñataq riki rimarisunchik wawqillaykuna paykuna qayninpi willarqaykichik riki kay tayta Freddy Espinosa riki Congresochu kaman kakullanman karqa rikaw. Ah, entonces kay qayninpa rimarqanchikña kay Freddy Waytallamanta rikaw. Kay Freddy Waytalla wawqillaykuna pallaykuna kay napi riki llamkapakun kay Municipalidad Provincial Huamanga ukupi, pero como asesor externo o asesor en la sombra o bueno, ima sutiyuqpas porque mana chiqaptapuni trabajador de la Municipalidad Provincial Huamangachu. Incluso entrevistarqanchik kaypi al actual regidor tayta César Meneses Guayanay rika, pero ichaqa mana riki alcalde aclararqachu situacionninta rika. Pero kaqay kunanqa qallaykunña riki ima nichkanchik huk investigación preliminar. Y chiqapchachunku wawqillaykuna paykuna. Chiqapchachunku porque Freddy Waytalla riki como kasqa riki nisqanchikpi hina punta candidato ima kay partidowan y como mana ganarunchu riki como alcaldepaq hinaspa riki ñuqapa kay qipa nispa riki nirqa. Pero wawqillaykuna pallaykuna allinmi ñuqamanta kay investigación preliminarkuna kachun chaypi yachasqa kanqa. Bien, ñuqamantaqa allin kay investigación kanqa, pero haykapiya tukunqa riki, chaynataqa kaykunata qawan kachkasunchik. Ari kay programapi riki masta puntata rimarqanchik chaymanta ña wakiq programakunapi riki. Bien, riqsinchik chay tema nisqanta riki, kay tayta Freddy Waytallapata. Incluso cobrasqa riki qullqita riki, mana hukunkuchu. Porque wawqillaykuna pallaykuna malversación de fondos nisqanta ruwachkan. Mas rimariku wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Estamos en la media de hora de programación de Rimarininchik. Kunan punchawtaq apakunman karqa riki kay reconstrucción de recorrido del COFEPE kunan punchawcha, a ver, claro, kay qhawaykusunchik, creo que ha sido otro día, ¿no? A ver, a ver. Pero kaypi nachanta tapuykusunchik ima sutin. Vamos a verificar sistema ninchikchu anchayta ruraykusunchik. Un ratito, a ver. Kay proyecto PBR chakinchik chaymanta. Kaypi nichkanik Fiscalía reconstruye ruta del cofre, mamallay mama. Chay cofremanta rumpay rimay rikaw kunanqa. Tocay tocayonta rikaw, tocayonta llamkaykachina kay tayta pa tayta Benavides kunanñataq warmi yaykumunqa. Chaynakunam pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Sasasata chay reconstrucción nisqanta ruwanku, Kutis kutirispa callekunata mana ni no ha habido vara. Bien, entonces kay cofre nisqanmanta mas rimay kachkan qatipachkanku testigo ninriki ña aparqani kaymanta kaykama nispa rika. Bien, entonces a ver qué programación más tenemos. A ver, imachapiwantaq kachkan kay kayllata. Entonces, wawqillaykuna con este tema de Mykonos, Mama Boluarte incluso chisi tarde que rimariyta qallaykurqa llullakunawan calumniawayta munachkan, acusawayta munachkan nispa rikaw, chaymi riki kay programapi wakin programakunapi riki rimarirqanchik rikaw kay asuntomanta hinaptinmi incluso proyecto leypas lluqsiykamurqa paykuna beneficiakunanpaq. A ver, más rimarikuq wawqillaykuna paykuna caso de cofre imaynatam mama Dina Boluarte rirqa piwanmi parlarqa chayarispan willakusqanmi hina nichkan rikaw Kay parapim tumpata kunkaqa richka, entonces sosegaykullachkanchik wawqillaykuna pallaykuna mana riki apurawtachu rimachkanchik porque un poquito nos descontrolamos, ¿no? Bien, entonces, bueno, tukupayninman chayaykullasunchik kay programallanchikta riki wawqillaykuna pallaykuna porque no se puede seguir un poquito la garganta está malito riki. Ya, bueno, estaremos volviendo. A ver, tenemos más, sí, ahí tenemos más. Wawqillaykuna pallaykuna. Paqarinkunaña riki masta rimachkasunchik kay programallanchikpi chaynaqa ripukullanchik pasakullanchik wawqichallaykuna panchallaykuna.